Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 19 tarík, 12 mac, 2024, aziya bicibbaror hóbor. Hóbor óilde, goto fóoru ziín Bangladecór bondoror mazé Mongdur bondorottún soil aiccé, soil híin aij foijjonto Bangladecóre besa kina gorí nofaré, héen hoiyaré nius mutabek lekér. Kiyólla hoilé yar agottún ziín Mongdur bondorottún malamal aitó híin sórkaror teks risip loiyaré Bangladecór bondoror mazé uçító. Tóile goto fóoru ziín bondoror mazé soil fatháiye, soil híinor risip diyé dé Mog bagir militari, Mog bagir torfóttun risip diyé. Tóile e hoódde hítarallói ULA loiyaré de asé, tarálloi honó ki no accíl dé tolla, mani mocora no accíl, hítarallói aré de asé bebacá banijjo goríbo dé hían, sódori bodori goríbo dé híanor honókkan hotábattiri muahada no dé híanolla bóli, ziyán de asé, er teks risip loiyaré ziyán Bangladecór bondoror mazé soilor but de feçáiye, but ziyán loiyaré aiccé, ziíne soil besa kina gorédde sódor ókkol asé, hítararé de asé ki goittó no dé, soil híin besa kina goittó no dé, héen hoiyaré nius mutabek leikké. Tóile e de asé 10 tarík Mongdur ziyán Nakakanga asé híanoré fura dohól gorí loi baade tará de asé mani Bangladec loiyaré sódori bodori goríbo bóli hoi. Tarár de asé malor risip háçiyaré 380 bosta soil Bangladecór bondoror mazé foóñsaiyé dé híin aij foijjonto de asé ziín héntu soilor sódori goríbolla manúic aiccé híin de asé besa kina goittó sórkare no dé, kiyólla besa kina goittó no dé hoilé, e loiyaré de asé sódori goríbo dé hían Bangladecór sórkar loi honókkan egriment dukument nái dé híanolla bóli, tóile soil híin tará ki gorí no faré, besa kina gorí no faré, héen hoiyaré nius mutabek de asé kiliyar gorí buzá giyé. Tóile 380 bosta ziín soil ainné, soil híinor sódor ókkol de asé, ziíne risip teks, ziyánor teks risip asé, hían de asé sórkar nái dé hísafe tará de asé e bagittún risip hían loiyaré Bangladecór bondoror mazé foóñiccé goi, Bangladecór bondorot foóñsi baade híin de asé sórkare sódor ókkolore de asé soil híin besa kina goittó no dé, kiyólla bóli hoilé, e loiyaré de asé kina dé tolla, hotábattiri no dé tolla, mani tarálloi honó egriment no dé híanolla bóli tará soil híin aij foijjonto besa kina gorí no faré. Tóile maramari ónor zoriya bicí de asé larái soillé dé híanolla bóli 1 bosór foijjonto de asé héndilla Arkanor bondor loiyaré Bangladecór Teknafor bondor loi honókkan lenden acá saba no, yián zodi tará dukument fotro kiliyar no goré dé óite gile ziníc híinoré bojapapto mani óilde híin hé durot táki zai faribó dé hoddúa. Tóile ziníc yián already buzá zadde ki héen hoilé Bangladecé de asé ziníc híinoré kiliyarli ki no goré, mani risip no goré, besa kina gorí no faré, soil híin hé durot táki giyé goi. Tóile Bangladecór mazé de asé hókumote hoódde ki, sórkar hoódde ba sórkar no, sórkar loi añárar loi de asé lenden accíl dé, mani egriment accíl dé, añárattún aijjó ítarar loi aró honó mocora ocora no, honókkan de asé egriment no, híanolla bóli añára soil híin besa kina goittó no diyé héen hoiyaré de asé nius mutabek zana giyé. Yián óilde Western Newsor riport. Yiántun arekkán nius, e nius yiánor mazé lekédde, Busidongor mazé ehón ziín Rohingya ókkol de asé táki goi, hítara háite, loite, tákite, gúm zaite, tarattún de asé fuaindor siritsa hóros dite. Tóile bicí mockilot fori giyé goi, tarattú no ek dinor hána asé, kiyé dui bela hána hái no farer, kiyé ocút kini no farer, tóile fottek ziníc mohónga, tara de asé gór tara sór sára ói giyé goi. Tóile yar 7 mac age Busidongor mazé ziín larái goríyaré baade tara de asé Busidongoré lofálai baade Mog bagiye ziín Rohingya ókkolor gór ókkol accíl, híinoré de asé sáf kiliyar furai de félaiyaré tararé rifuzi banai félaiyé. Tóile manúic híinottún háite, loite, tákite tarattún de asé bicí mockil ói giyé goi. Ar kissú de asé éçe de mara giyé de, mara giyé, bicí manúic mara giyé goi. Tóile ziín manúic basi accíl de asé, hítarattú ehón gór nái, honó táibar zaga nái, hítara dui bela bát hái no farer, faní no far, tóile fuaindóre siritsa gorí no farer, bura maincóre ocút hábai no farer. Sairó mikkáttun de asé aró ki ói giyé goi, mockilot ói giyé goi, mockilot foijjé de foijjé, tara de asé Busidong town lofónor baade ziín Rohingya ókkol accíl, hítararé de asé sób somot de asé tara zulum gorát asé. Zulum hoilé ek zagattún arek zagat gilé 5000 tiañ diyaré tarattún ki luwa foré, Tókon incállah uore ek zagattú ek zagat zaito no de. Ar noóite gile zará fuain, hoicca fuain ókkol asé, ítara tuáñra guruf or mazé join asó, tuáñrar de asé Rohingyar ziín de asé freedom ókkol, guruf ókkol asé, híin ókkol bazai diyaré de asé, ítararé zulum gorá cúru goré. Mani ek farattún ek farat zaito no de, ekkántu ekkánot loitto no de, tóile háito no fare, loitto no fare, no honó sóori nái, no income gorí no fare, tóile aró ziín juan fuain ókkol asé, ítararé de asé tuáñra fólana guruf or mazé asó, héen hoiyaré de asé, tararé ki gorér, ei bazai diyaré dóri loi zargói. Mani zulum gorát asé. Tóile yíantu ek farattú ek farat gile de asé 10,000 tiya, 15,000 tiya, héndilla de asé, tarattú ki ókkol lor, tiya ókkol lor. Tóile ehón bortomane Busidongor mazé ziín manúic ókkol asé, ítara de asé beca beci kiyót asé, hostot asé. Tóile de asé aró nisottú lekédde, tara de asé Mongdur ziyán de asé Nakaka nga asé, yíanoré loi baade lóti Busidongor mazé ziín Rohingya ókkol accíl, ítararé de asé aró tara ki gorá cúru goijjé, zulum gorá de asé aró barái diyé. Tuáñrar loiyaré de asé ki asé, tuáñrar Rohingya ziín party ókkol asé, ítarar loiyaré tuáñrar loi taallukat asé, héen hoiyaré de asé, beca beci tararé ki gorér, mani dóra fora dórer, manúic ókkol de asé héndilla dóri feler, mani tui kiyót asós, ortát ARSA t asós, noóile RSO t asós, noóile ARA t asós, héndilla hoiyaré de asé, tararé ki gorí felar, juan fuain ókkol asé, héndilla dóri feler, dóri ala de asé, azai feler. Tóile tarattún ek dikettún háito loito muckil ói giyói, ar ek dikettún de asé héndilla saf diya cúru goijjé, ar ek dikettún de asé ek gramottú ek gramot gile tiya lor, tarattún háito no dile tiya dibolla hoçé faibo. Tóile héndilla aró ki goré, tarattún tiya foicá tura mura hát kini asé de asé, hítarattún de asé héndilla 200 lak, 100 lak héngori héngori loiyaré de asé, oinno mikká duñrai dibolla, baire niyalai dibolla, héndilla de asé cesta gorédde beci asé. Mutamuti ehón Busidongot de Mongdu elakar mazé ziín de asé, gór sára tor sára óiyaré de asé, gór duar furai de felaiyaré de asé, mani tara refugee boni giyé goi, ítarattú ehón háite, loite, tákite furafuri muckilot ói giyé goi, tóile tarattún táka foredde óite gileyó, ere de asé tax diyaré táka forer, tóile ehón tax di tákibolla tara tiya foicá hoçé faibo, beca beci muckilot ói giyé goi, héen hoiyaré de asé. Eggúa de asé Rohingyar eggúa student fuar torfóttun de asé MDN hoódde news íbaré de asé clear gorí zanaiyé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.